Ndingaya esikolweni ibhalwe nguDouglas Seagull. Imifanekiso nguKay Widowson. Ndiya esikolweni. Kusasa utata wam undisa eklasini yam. Ndiziphathela ngokwam ityesi yesidlo sasemini. Sibulisa sithi, "Molo," kutitshalakazi wam. Ze ndibulise nabahlobo bam ndithi, "Molweni." Ndisoloko ndonwabile kukubabona. Phambi kokuba ahambe utata wam uyandanga. Ube nemini emnandi, atsho utata. Kusasa sihlala emethini simamele amabali. Ndiyathanda ukuhlala kwicala lemethi elinemibala yomnyama. Utishala wam usixelela ngemisebenzi yemini, asifundele nebali. Senza nezinye izinto ezonwabisayo ezifana nokuthetha ngemo yezulu nokuba loluphi usuku esikulo evekini. Ngamanye amaxesha sicula iingoma okanye sabelane ngamabali obomi bethu. Emva kwesidlo sasemini sidlala phandle. Kukho oojingi, imityibilizi nendawo ethe gabalala yokudlala. Ndithanda ukudlala icekwa okanye ibhola nabahlobo bam. Okanye ngamanye amaxesha ndithanda ukunyova ibhayisekile. Ndiyakwazi ukuzoba emgangathweni ngechokhwe. Emva kwemini siba nexesha lokusebenza ngokuzolileyo. Ukudlala iphazile yeyona nto ndiyithandayo. Ngamanye amaxesha ndihlala esitulweni esitofotofo ndifunde incwadi. Ngamanye amaxesha ndizoba imifanekiso yosapho lwam. Xa ndidiniwe ndingalala emethini etofotofo. Ukuphuma kwesikolo umama uyandilanda. Ndisoloko ndivuya ukumbona. Ndithi usale kakuhle kutishala nakubahlobo bam bonke. Ndifike ndibonise umama wam omnye umsebenzi endiwenzileyo. Usoloko ezingca ngam. Ndiyakuthanda ukumbalisela ngemini yam nangabahlobo bam nezinto ezonwabisayo endizenzileyo. Ndiyayilangazelela imini elandelayo esikolweni. Isiphelo. Moving picture books, magically bringing storybooks to life.